Horlama sorunu yaşıyor musunuz? Evet, yaşıyorum. Yatış şeklime bağlı. Ben yaşadığımı düşünmüyorum ama yanımda uyuyanlar horladığımı söylüyor. Tabii daha önce yaşıyordum, şimdi de ara sıra yaşıyorum. Horlamaya karşı ne gibi önlemler alıyorsunuz? Vallahi hiçbir önlem aldığım yok. Yan yatarak önlem alıyorum. Herhangi bir önlem almıyoruz ama ben bir televizyonda bir şeyler izlemiştim, bilmiyorum, burnuna takılan falan. Aslında onları eşime tavsiye etmeyi düşündüm ama bilmiyorum ne hisseder. Yok hiç. Normal bu. Gece yattığım vakit sabahleyin erkenden kalkarım. Hiç sanmıyorum çünkü horladığımı hiç hissetmiyorum. Horlama sorunu olan kişiler aslında çoğu zaman hekime gelmeden önce kendi problemlerini çözmek için yüksek yastıkta oturur şekilde uyurlar ve o şekilde uykuları bölünür. Horlama şikayeti olan hastalar bir hekime gidip buna bir tedavi çözümü bulmadıkları sürece kendi alacakları basit önlemlerle bunu çözmeleri mümkün değildir. Horlamanın tedavi yöntemleri hakkında bir bilginiz var mı? Tabii ki var. Tabii ki var, biliyorum. Hekime gittiğim zaman bunların hepsini bana söyleyeceklerdi ki ben Amerika'da yetiştim. Ondan sonra ihmal ettiğimde biliyorum bazı şeyleri. Reklamlardan horlama için bir sürü aletler, ne bileyim ben, ilaçların olduğunu işitiyoruz ama faydası var yok onu da kullananlar bilir. Ben kullanmadım. Küçük dili kesiyorlarmış galiba. Öyle bir şeyler duymuştum. Onun dışında başka bir alet kullanıyorlarmış yatarken. Onu da duymuştum. Ama şu anda beni çok rahatsız etmediği için ilgilenmiyorum. Fazla bilgim yok. Ama sizlerden öğrenmek isterim yani ki. Horlama sorununun tedavisinden önce horlamanın teşhisine koymak gerekir. Genellikle horlama çoğu zaman alay konusu olmakla birlikte kişinin kendisi tarafından değil, evdeki diğer aile bireyleri veya kişinin eşi, yatak arkadaşı tarafından dile getirilmektedir. Horlamanın tedavisine karar verebilmek için bizim öncelikle polisomnografi dediğimiz bir uyku testi istiyoruz. O testin sonucuna göre horlamanın öncelikle ciddiyetini, var olup olmadığını ortaya koyuyoruz. Ve o test sonucuna göre sadece basit bir kilo vermeyle, horlamayı çözebileceğimiz gibi bir müdahaleyle veya bir CPAP dediğimiz oksijen maskesiyle bunu tedavi edebiliriz. Burada altın kriter polisomnografi testinin sonucu olmaktadır. Horlama sorununuzla ilgili daha önce bir hekime başvurdunuz mu? Herhangi bir hekime başvurmadım ama tesadüfen bir kontrolde hekimin bana horlama sorunun ve nefes sorunun olabileceğini söyledi. Yok, hiçbir hekime başvurmadım. Hayır, başvurmadım. Sorunum olmadığı için başvurmadım tabii ki. Hani daha önce boğaz, kulak burun boğaza vurduğumda burnumda kemiğin kırık olduğu, nefes almamda zorlandığı için horladığımı söyledi. Horlama her durumda dikkate alınması gereken bir rahatsızlıktır. Çünkü sağlıklı olan burundan rahat bir şekilde nefes almak ve sabaha kadar deliksiz bir uyku çekmektir. Oysa ki horlamada böyle bir durum söz konusu değildir. Kişi kesinlikle uykuda rahat değildir ve bu ileriki dönemlerde başka sorunlara neden olacaktır. Yüksek tansiyon, şeker hastalığı, ani ölümler, kalp krizleri, bunların araştırıldığı zaman çoğunun altından horlama sebebi çıkmaktadır. O yüzden basit bir horlamadır deyip geçiştirmemek. Eğer horlama şikayetimiz varsa mutlaka bir kulak burun boğaz uzmanına muayene olmak gerekir.